this video, we will learn how to discuss the jobs of family members. To ask, what is Tom's job? We would say, Be ydy gwaith Twm? Dudwch ar fy ôl i. Be ydy gwaith Twm? Let's practice some more examples. Be ydy gwaith dy chwaer? Informal. Be ydy gwaith eich chwaer? Formal. What is your sister's job? Be ydy gwaith dy ŵr? Informal. Be ydy gwaith eich gŵr? Formal. What is your husband's job? Be ydy gwaith dy ffrind? Informal. Be ydy gwaith eich ffrind? Formal. What is your friend's job? Da iawn. Rwan, gadewch i ni ateb. Now, let's answer. Be ydy gwaith dy chwaer? Be ydy gwaith eich chwaer? Nyrs ydy fy chwaer. My sister's a nurse. Be ydy gwaith dy ŵr? Be ydy gwaith eich gŵr? Mae fy ngŵr yn gweithio mewn archfarchnad. My husband works in a supermarket. Be ydy gwaith dy ffrind? Be ydy gwaith eich ffrind? Gwraig tŷ ydy hi. She's a housewife. Ardderchog. Cofiwch, da chi'n medru gwylio'r fideo yma eto i adolygu. Remember, you can watch this video again if you wish to revise. Pob lwc!